Croeso i ganolfan Gneifio Meirion ac mae yna flas rhyngwladol ar y rownd yma yn y dechreuwyr trin gwlan achos mae yna ar stondin un Gemma Buick, yr enw Buick yn adnabyddus yn fyd-eang ac yn nes ymlaen yn ystod yr wythnos mi fyddwn ni'n gweld tad Gemma sef David Buick sydd yn cynrychioli Seland Newydd yn y tîm praw ar y tîm mercher na yn erbyn Cymru. So mwy i ddod ganddo fo nes ymlaen, ond Gemma Buick, felly'r holl ffordd o'r Seland Newydd yn cystadlu ar y stondin a bwrdd 1 ar 2, Beth Chamberlain o Gymru a Maggie Lewis yn dathlu pen blwydd heddiw hefyd o Gymru ar stondin 3, felly tafliad gan Beth Chamberlain yn y canol yma fanna a Maggie Lewis yr un ffordd, a dyma ni rwan yn y pen draw. Gemma Buick yn 3 cnu cynta, felly allan ar y byrddau, troi wedyn i glirio'r stondin ar gyfer y cneifwr. Wedyn canolbwyntio hanner llygad ar yr ail ddafad yn cael ei chneifio, tra hefyd yn gwneud siŵr bod y gwlan bol na mynd mewn i ganol y cnu cynta, tynnu'r ochrau mewn, gwneud siŵr bod na ddim gwlan fudur ar ôl ar y cnu na'n enwedig rownd y pen ôl. Hwnnw yn syrthio i'r llawr ac yn cael ei ddidol ar wahân nes ymlaen. Draw a ni wedyn gyda'r cnu cynta na i'w feirniadu lawr yn y pen blaen. Mae yna feirniadu ar sawl amod y fan hyn. Un ydy taclusrwydd y cnu, un arall ydy'r sortio, ac hynna i gyd y digwydd yn y pen blaen. Ond nawr nôl â ni ar y llwyfan, lle mae'r ail dafliad yma gan Gemma Buick yn daclus dros ben. Mae hwnna'n barod ganddi hi ar y bwrdd, felly clirio'r stondin. Wedyn cwlwm y fan hyn yn y pen draw gan Maggie Lewis, eitha yn cael hwyl dda iawn arni, a trawiad am trawiad a dweud y gwir gyda Beth Chamberlain o ran cyflymdra ar hyn o bryd. Dyma ni felly clirio'r stondin a unwaith eto di'r peth bwysica cyn dechrau canolbwyntio ar y gwlan. Mae y cloc yn tician i lawr o rwan, pwy sy'n mynd i orffen gyntaf, dyna'r cwestiwn o hyn ymlaen, ond hefyd mae rhaid ystyried taclusrwydd wrth gwrs. Dyma ni felly rhwng y ddwy yma o ran cyflymdra fydd i Beth Chamberlain a Maggie Lewis, os ydyn nhw yn cael hwyl ar tacluso'r gwlan man. Alle unrhyw beth ddigwydd eto cyn i ni weld unrhyw fath o ganlyniad wrth gwrs. Alle beth yn mynd o'i chwith. Ac allai sicrhau chi mae'r gwlan man na sydd ar y llawr mae o fel arian byw ac mae'n anodd iawn i reoli. A weithiau mae gormod o brys yn creu trafferthio. Mi welon ni'r bwrdd yn cael ei ysgwyd yma na gan Maggie Lewis yn pen draw. Hwnnw'n gwneud siŵr bod y gwlan man yn syrthio i'r llawr oddi ar y bwrdd mwyn cael ei ddidol. Dyma ni rwan ar yngluniau bob un rwan a trwy'r gwlan man a i wneud siŵr bod bob un math o wlan yn cael ei ddidol yn iawn. Ac o'n i'n iawn, mae'r annisgwyl wedi digwydd. Gemma Buick ar stondin 1 wedi gorffen bod y lleill o'i blaen i cyn hynny. Llongyfarchiadau fawr i'r ferch o Seland Newydd felly.